Jang jeléré, jang bajué, jang kanoé, jang kawaté, malalu. Matur sembah. Ternyata dua nggak dini orang. Dia yang ini kalau ajakan ke Art Center. Duduk, duduk ujung aku ah. Nah, jangan renteng, so. Bok dina pi roko, cang sing man roko, cang. Tepuk tangan. Sing ada kita anak muka mulih kok. Kamu mencemarkan nama baik seseorang masalah itu. Jangan itu. Kamu bisa gak tinggal itu? Kalau bisa, kamu nanya, kamu nanya. Bos pongah. Nggih, sampun polih ngayah wau. Nggih. Mangkin tiang kal magending. Tiang duang magending, 300 lah gending. Besik dia ingat. Kau jadi ngah. Tiang magending nggih. Luung gending tiang. Ciptaan sendiri. Padang kendrain bin mangkin. Sap. Suud traktor lain. Tiang ring Mas, yo, tiang tukang traktor. 700 to. Terus sira ngerah tukang traktor lah tiang ring Mas nggih. Mana sipok. Tiang nak magenep bisa. Tiang jagi magending jani. Yo cak pilih ngono ae. Kakas keke panitia tu lung kene ne. Arpek ne tu bertegang lah mangangat bungut cang. Nggih, tiang kal magending. Tak basang. Magending. Gending niki. Niki bukan apa? Lelaki kebaya barat. Lagu baru. Ciptaan sendiri. Ya, tiang. Baru gending tiang. Konden mulak. Nah. Hah? Eh, lepo saja. Nggih, magending. Ada ni ibu-ibu, oh, gebang yang ni. Lagu baru Gunung Agung. Tepuk tangan. Gunung Agung ada di Karangasem, di Betene, ada Pura Besakih, ada dalang, bak nak kema mabati, ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil, yang kelar lagi nem, di lagi terminal, kaditu mabati dosa, sudah mabati makan. Luung gending tiang, eh? Oh, jelek. Berarti dini bonyang nak segar-segar. Yang tu orang. Kalau begini cara kamu, nanti saya orangnya, saya ini. Tiang niki di gumi Tengah niki, tiang niki wénten di Kalidasa. Sareng Iluh Ikik. Kosong ya puluh nih. Jadi kakok tiang yo, ijo yo. Oh. Kok ada wong nih? Ya. Oh. Duel kok. Coba. Lah masih gede gasang. Lah. Hai. Iya. Rai. Iya. Rai. Aduh, Rai, Rai, nggak habis pesu kok kemalaman. Suba ramé penonton semeton pedampiak. Ya, banyak ketekaan. Maksud di ketekaan tuh kéngkén? Rauh liu nak, rauh. Bahasa Indonesianya banyak ketekaan. Oké, nak rauh kéto, Rai. Melang nak nyi matur, melang nak nyi matur, Rai. Cang sing apa banten? Maksud cang melang nyi matur? Bo. Sing apa banten, apa atur cang? Ah, maksud cang ring ida dané semeton sareng sami melang nak nyi matur, nak. Oh, sama Sinampura. Panganjali umat. Rai. Apabila. Ramé semetoné? Eh, banyak sajaan. Niki nak tepuk tangan pang meriah karya di Pura Dalem. Kalau Calonarang kadén di Pura Dalem. Ini Pura Puseh. Ini berarti pendatang nonya. Pura Puseh sing tawang. Rai. Apanya? Negak nyi? Oh, negak. Sing nak pulas mata. Rai. Kau. Siaga, Nyai. Kau. Melang nak nyi nak senyum. Nyi nak memperkosa nyi. Ini gerandong-gerandong. Pusang aning. Rai. Ayo. Dam, dam. Samang pusungane songeng kasampe. Rai. Ya. Ayo penabuh tarik. Lanjut. Wéh! Udah kemo nyedot bibih nah. Rai. Apa? Bapak kéné. Eh! Tuh, marah. Dia nyi macam-macam cingak nyi. Cang merero jak dua. Dedari natat bojog. Sok kan jegég dedari natat bojog. Aji. Aha, parfum tiang mi, Aji lén parfum ji eh. Apa? Lén parfum né. Adi kéto apa? Sing Casablanca. Apa? Bubuh Pirato gitu. Bubuh Pirato. Jangan salah memandang. Rai. Apa? Bangunin. Ayo nyebut ini. Ayah. Ah, dia kata luar apa kena ni? Rai. Cingak ci sumpel cangé. Iya. Sumpel gosé baut isina ci. Tuh nak magaé di kedokteran tuh. Ah, selap ya. Sikit yang kamu bikin, bikin apa lagi? Sugra tiang, Gung Biang. Atu Dayu, Dayu Biang, sugra titiang. Atu Dayu. Niki rabi ya? Ah. Atu Dayu tuh. Jeneng dia nak video nak. Wah, ngajar aji ni ni. Tinggal ni. Apa? Niki mén kaman cang sepak ni video ha. Kenyen. Ibadang ni ni nah. Ah, dasar lelaki. Dasar lelaki klet gue. Mato. Ah, bagus mula. Tapi kulitné agak badang bené. Sugra sayang ya. Demen melayang. Engkén. Demen melayang. Engkén demen melayang. Lukas dalam. Ini yang bak lah kemaluan. Kenapa sayang? Eh, sopo nenek no. Ingah nyi. Usak bayu di dorenjet ni ketubat ni. Iya. Man ija kan lagi? Hah? Kamu tu kak. Coba nyi dini cang sing usak kena bayu ni. Ah, nanti saya diperkosa. Ya pacak cang mata nyi nah. Ah, jat melangi kata orang ayah. Apa sih? Ini kenapa lengah? Nyi ija nyi ngatur ayah. Di pura ada supermarket. Di pura di Marga Banjar Anyar. Désa Marga Banjar Anyar. Banjar apa niki? Ah? Oh, Dalung. Eh, Léa, Ibu. Banjar napi? Banjar napi niki? Eh, lima lengah nyi orang nyi Banjar Anyar, Banjar Geluntung, Kecamatan Selan Bawak. Kabupaten Probolinggo. Deh nyi kita rai. Tabanan. Eh, cang kebusan ambil tawangi. Ke mana saya? Pekat jalané. Oh, konén melem. Jalan apa melem? Di bis, ban sepeda motor teh pegat melem. Kan, Pak, kita pegat. Jalan sing ja melem mah jeneng nyi ya. Mungkin. Ija nyi man semeton kéné luwih luar biasa. Man Betara nak napak pertiwi sih ada. Meli kaman jila lima meli klepon kebong kasa. Artinya. Tiang demen adi pregina penontonnya luar biasa, tepuk tangan semeton riki. Halus-halus saja nih pantun buat tepuk tangan. Emang nyi bisa? Masalah pantun ketua GWS. Masa nyi GWS kan gelem? Jadi kayak itu. Eh, Mek Ngah, mai lu Mek Ngah. Nah, nah, mai nya lu. Lu, lu. Tawangnya artin GWS apa? Jenik kayak itu. Dek maning ada kija. Sing ada kija. Ke pasih maning nah. Nang dia. Anyut ibanyi pengalnya mati. Sang sing tawang aja jalan ke pasih. Loh, madu kemo. Oh, ingahnya adik eh. Gimana? Dok ke pasih mau jemat sangeh perai kita. Nyi udah ngentung ibu ke jemat sangeh. Siapa panglima ngentung ibu sepekat-pekat tulangnya katos. Tawang nyi GWS ada artiné. Apa artiné? GWS. Cenik gaé to. Yén cenik gaé to to CGT. Yén GWS ada kepanjangné artiné. Apa to? Get well soon. Begitu bungut pancer jit siap. GWS. GWS. Get well soon. Wok bungut. Jahat sih kamu mah. Tinggal geus aé. Lah jenang desa rai cara tukang pijet gitu. Sungguh mentega dirimu. Apa benarnya saya? Kok kamu bilang begitu? Apa artinya? Ini bapak nih ligau nek kano. Demen tak aji aja aji to ah? Nyen. Aji itu ah. Kecak nyuang aji itu ah. Belas apa nak? Panak. Belasan kan. Deh, sok di paling jegég aja ke iba panak inyangkih nyi. Eh, Saya Jangan benar, jangan salah. Kema ke pinggir. Udah nak, leh, leh. Jangan benar. Bareng yang igal. Yang. Yo. Ini nak bareng igal ija. Uri. Boleh kan jadi tu nengeng. Potong cang honor ni nyapa ngah. Tu dingahnya penonton ni. Apa? Yén mau aliku, lung tekak nyonyoné tu Désa Rai melaib nyonyoné ngeno ni gitu bani. Adi jak perhatian ji Gus ni jak dua nah. Bisa demen Gus jak Désa Rai ni ah. Do Gus, do, do. Nyah cang. Engkén. Kan ibi cang ngigal di Batuan. Ngigal di Batuan jak cang tu. Oh. Begitu. Jak lu jam. Nah, unik. Begitu. Ke di mana udah mising. Dia nyi gitu, Rai. Tayo ngani. Main. Adi jak buang-buang ja penonton, nah. Dingah nyi. Seluk nah, seluk nah, seluk nah. Seluk. Cenik-cenik bikul nyingnying, nah. Eh, dah seluk, Gus. Nama katik, patuh. Ajum kan, Iba? Aja nih. Nyén. Ya. Bukti nih. Ora aja ngecah di WC. Nyén. Kene. Isi lamak, ning amping lamak, cang. Iya kena atas lamak, cang, eh. Oh, betul lamak. Ini lamak. Oh, betul lamak. Dan nyi gitu, Rai. Lu, oh, lu. Kenapa kamu mertua? Kau nyabu kau cakap. Lu. Oh. Lu. Oh, cocok ni dari cicing, ah. Adi ya. Ah? Biar kene bungut-bungut nak polos. Bungut polos engen. Para limo sama jajo kuah. Jelas tu. Jak kuda pergi noi. Aja. So, dua, telu, lima, kutus, dasar. Ija so dua telu lima kutus. Pangengal. Mereka di diang ni amah jajo, eh. Tak sampai jaja. Masa ni sampai ni orang gedem pergina? Cerong orang. Cerong orang kengen. Pergina niki, Pak Pergina, kene jajo Pak Pergina. Virus kamu no. Kengen. Bagaimana? Sing nang ngedum, jangan sampai cak, amah cak. Eh, mula nyerai. Oh. Ayo. Dulu. Ini kayak gini tuh, Neng. Halo. Jit sama mabadeng, main ni mabadeng, mabadeng, mabadeng. Mabadeng nama badeng. Kadang ini cang motor, kadang ini. Oh. Loh. Santai, santai, belinge. Ampun mapaksin niki pang pat. Yén pun mapaksin, saluk kalong baraknya. Pamah, Cang. Vaksin hilang, yo. Kalong barak tuh nak saluk, karena jani musim rabies sedang marak, makanya nyeh cang lebang nyi. Ibi kuluk cang kalong barak, lali hilang kalong. Cang kalong barak, vaksin hilang, amah, Cang. Dia nyi, engah. Ini nak ngudiang. Ngutang gitu, ha. Engken. Nyi ben makelo nyi kalau nu hidup. Oh. Ben makelo. Oh. Mati nyi mah. Eh, mati. Marah. Jangan salah. Belum tentu orang seperti saya cepat meninggal. Maksudnya? Seperti pepatah mengatakan. Pepatah mengatakan? Belum tentu. tentu buah semangka yang jatuh duluan. Apa yang jatuh duluan? Buah timun. Ini jelema lengah, prek nyonyonnya. Isin. Kembang tidak setengah. Ayo, Rai. Wéh! Ayo, Ji. Bagian saya sakit. Eh, ngapa? Asam urat saya kambuh. Goyang, Ji. Oh. Ayo. Dua gini. Hai, mula jagoan. Jago. Duduk. Duduk. Main, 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 main. Au. Bini main semi anggo cang nyabat bunyi nah. Au, banyak laki-laki. Kok ini? Ayo. Jangan aku dipegangnya. Ini nak megang nyi. Aku masih virgin. Maksudnya? Masih perawan. Virgin. Ayo, Rai. Ya. Ndak mula tuak-tuak nak ini. Oh. Seka gong tuna-tuna mula pasti direng buang. Maksudnya buang orang nyi seka gong cai? Tuh, seka gong tuh apa tuh si Dori? Kéngkén. Nung nang, nung nang, nung nang, nung nang, nung tum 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 gedé leser. Apa nih? Panggul. Jenong nyi, tepuk tangannya buat penabuhnya. Balik film bokep ya. Eh, eh, di pura kok orangnya? Pada wancani puranya nang orang di supermarket. Cén orang sekan, oh. Oh, para tepuk cang nak melalu. Eh, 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 eh. Fitnah aja nyi nah. Ya, Tuhan membuktikan. Apa? Hah? Kéngkén. Ada nak melalu, misi gajah melalu, ada misi bojog melalu. Itu binatang ada antu nawangi. Oh ya, sing melalu, sing bokep ada. Sing, cingak nyi nah, semeton niki samian semeton Gluntung niki nggih. Saking napi niki? Saking Mang. Ah? Saking Mang. Badung, Badung. Gianyar. Nyang aseng matakon saya. Udah takon, no? Aja cuma di Banjar Gluntung, Rai. Paling sakti. Paling sakti luar biasa. Suksma nggih, tepuk tangan buat penyanggra Banjar Gluntung. Yang ini ya, di Banjar Gluntung ini yang mau mulan-mulan ketiban kali ini mulan-mulan sing ilang. Sing ilang, oh, kéngkén. Patuh cer dini kan nak mula gedang. Mula gedang. Tongos ke barong sing gedang. Sing gitu, Rai. Di samping tongos barong tawangi. Apa? Tualen nongosang. Kén. Nih. Disangut bense. Kén. Nih. Pak. Pak kita misi bangké-bangké nih. Kén. Nih. Bojog nih bense. Kén. Nih. Blabar. Gasang. Blabar, Pak, blabar. Ih, Rai. Apa? Ih, mantan Bupati Karangasem. Iya. Bapak Gredeg, swastiastu. Sing, Bapak. Punapi gatra? Sing. Rai. Apa? Pemberak ada camba sengu bapak ini. Wéh. Sing Bapak Gredeg tuh. Iya. Sen Bokong. Ini ada ke orangnya. Cingaknya di Geluntung aturannya. Oh. Cuma di Geluntung sama nunas wédang cap RSC Bangli. Apa tuh? Nyem. Yé, apa gitu dah di Geluntung. Widi dah dekat saja. Widi dekat kéngkén? Yé, baru tak ke WC. Kéngkén? Ada Betara melinggih. Wéh, dong awak-awak kéngkén. Yé, Tuhan sesungguhnya. Kéngkén? Para medlep cang misi ongkara. Apa tuh? Ang ong mang. Apa? Mangsit. Oh, né WC dua tuh. Ah, né bensik, cang né bensik, ah. Oke. Hehe, mara cang ke tengah tawangi. Oke. Lampu sing misi. Makata paling lah cang di tengah. Apa? Cang nganceng pintu. Oh. Makesiab cang. Oke. Dugi gisiang cang pelih, sing gisiang cang pelih. Apa tuh? Notnya pengancengnya sepaku bara isinya. Oh. Suud cang pipis kan? Pis apa? Pipis. Pis apa ada? Kencing gitu loh, kan kencing kan? Oh, tuh ada BAB. Kencing, Rai, pipis namanya kan, habis cang pipis kan mau cebokan kan? Ya kan, perempuan cebokan kan? Ketara. Ya kan cebokan kan? Pasti terus, Pak, terus. Yé, kan cebokan kan? Apa? Ngambil sang cedok. Oh, nah, misi bok kan ya, nah. Koncing. Wah, nah, benar-benar. Oh, nyemak sang cedok. Oh. Misi cedok. Misi. Pas di Canggu. Apa tuh? Batu bolong. Cedok, eh. Ada cang hidup kan, yé? Oke. Keran, mau menyelipi kobra. Oke. Oh, tuh nak yéh luung tuh, yang tuh hidup mau menyelipi kobra. Tuh, ada ané, ada dua, ada ané. Yéh, Éngkén? Yéh sumur sih, yéh satpam sih. Asan yéh sumur, yéh satpam, éngkén? Kan ngalih langsung itu, lalu itu ada yéh satpam. Pam! Hah? Satpam cingaknya luwih karya-karya agung cingaknya. Oh. Yéh, dekorasi hiasan ke WC misi tanaman hias. Apa? Lumut. Sing kéngkén, yang penting kan bak penghuni itu. Tapi demen tiang atur ayah, riki demen san tiang atur ayah. Adi ya. Oh iya. Jangan orang benar-benar. Ya sing manpes juga ban cang jauh-jauh bumi main. Jangan lah masih pura aja. Wé, nak dikin ngatur ngayah, main kan semeton riki. Udah jauh-jauh cang udah ngayah. Pura aja sing ngayah. Ya jangan banyak dulu nang bak-bak. Eh, kok nyi curhat? Kok nyi curhat? Men. Kok nyi curhat? Yé, majalah cang oleh bidan terus di Bali. Masalah. Masalah. Oh, cak gedang juga saya ajakan masyarakat. Masyarakat. Saya terus di Bali kan. Saya benar. Dibully. Makanya saya orang apa saja nyadong. Itulah saya. Apa saja nyadong. Oh. Nyenong nyi, apa saja. Ya, Rai. Mana tukang Cang gedang saja ke dagang sih. Nyi apa saya deh, cang atur ayah di pura melang, nyi ngatur ayah. Tuh dagang di ditu tuh. Nak mayu-ayu karya agung dini tawangi. Saja nih cang sepan-sepan nih ketabo cang kelanan cang. Begitu? Pang sing daki tuh. Lian cang panca sabun. Meli nyi sabun. Kalumah cang. Udah nyi sabun Rinso nah biang nyi boy. Ayo Mary Jane. Oh, nyi kal nunas jerigen, nunas tirta. Ada, nek kita sabun muman Mary Jane ada. Deterjen. Oh. Beli cang, bubu saya beli Rinso. Adakah saya membelinya? Belilah saya satu sih. Adakah? Ada. Nah, begitu? Alin-alin Rinso. Sing ada Rinso. Bapak sing ada Rinso tuh. Oh, nyi Pak, oh. Ye. Oh, Pak, Pak. Engken, terus selanjutnya, Pak. Sing, maro Pak, jadi pakaian lo, Pe. Weh! Bu, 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 bu. Jeneng nyi tagel sak bugut nyi ah. Bodoh dasang. Bu, dan ada Rinso. Ada yang lainnya? Ada. Ada. Bang, cang. Apa nyi bang? Suklin. Nah, patuh to aku ngumah celana. Oh, patuh dadi koné ngumah. Cang matakon ya. Matakon nyi. Sugra Ratu sesuun sané malingga-malinggi mriki. Oh ya, tiang nyepung karyan Ratu tiang niki sesungguh apa adanya. Gitu tiang meli cang Suklin. Matakon té si dagang. Kéngkén? Bu, Bu, dados cang matakon. Dados. Heeh. Adi kéné tulisan Suklinné, Bu? Kéngkén? Soné cenik. Apané gedé? Klin, né. Maksudnya, di pura nyi ngetor ayah gam cambut nyi nah. Tawang té nyi nang orang di masjid. Maksudnya cang sing ngerti? Cang matakon. Kéngkén? Bu, adi kéné tulisan Suklinné, Bu? Kéngkén? Soné cenik. Apané gedé? Klinné. Suklin gedé klinné. Sing Bu percaya, coba nika. Apané cenik? Soné. Apané gedé? Ah, ben saja. Terus lakon kéto kan. Sing kan sing ngerti. Jaruh, yo. Sing kéto cingak né, ibu-ibu ramé, oh kan, cara cang, mererot ya jak cang. Kan ibu-ibu, eh. Nanti kamu kalah kecantiknya. Nah, sing kéngkén main ah. Main ngalih nah. Tersaingi kamu. Nah, sing kéngkén malu nyi paling jegég cingak nyi ibu-ibu kan patuh cara cang. Tulis cang. Né duur canga. Né penyingakan canga. Cunguh canga. Begitu né bibih canga. Senyum manis. Yang cara nyi lén. Né nas nyi. Né matan nyi. Né langsung bungut amoné. Senyum manis. Pose cantik. Senyum manis. Jalan ke depan, selisir beli. Yo. Inilah model kita. Désa Rai. Pangot alias panak inyangkih. Gelih cang mamuang. Asalnya? Lalu duni cang mapayas luung. Oh, juga mapayas nih. Oh. Coba nyi, jenang nyi. Kok tilah jenang nyi? Engkén? Nyi mapayas. Oh. Cén. Né, né listrik. Lipstik. Né bedak. Heeh. Né layah. Né seduk. Eh, mama, né ramang nyi. Bukan ada bedak. Bedak. Tel pupur. Oh, kada nak bedak tuh sing wangi. Nyi sekat apa mapayas nih? Eh. Coba. Adi misi lus gelung kéngkéné. Melang nyi mapupur kén. Engkén pupur. Kok palas jenang? Kuék kulit cang. Silam sih, cara. Sih. Wang-wang. Terus pokoknya nih asa ada jak dua nih demen ajak nyi deh. Iya. Setiap cang ngejek nyi pedih yo. Sing ya pedih jak lega bayun ya. Nih, nih, nih terutama. Ngenin men genah ya. Ya liwat ya kan. Ayo, saya. Berarti sih nyi gitu. Mana tukang ngebloknya saya cinta, I love you. Eh, yang mana kok dua ada? Yang mana benar tukang kebloknya? Itu Gus Kipli-nya? Gus Kipli. Ayo sayang kebloknya. Kok. Itu nah, satu. Tuh. Kok. Sana oleh tukang kemplok, eh. Ah, pancepok tuh. Ayo sayang tuh. Kok. Dok, kena tuk, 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 sing tadi gitu. Cepok-cepok gitu. Tuh. Kok. Oh, benar cang udah, Dok. Kan tuh kok nyegemak ada kenggang so. Kéngkén? Sabiang. Begitu. Mak tuh sekarang ya, nih. Engkén? Lalu, lalu. Begitu. Mak ke gong. Engkén? Kumplir. Kumplir. Dong nyi, aduh, sing itu. Rai. Tukang keceknya mana sayang? Oh. Eh, kok dua ada kecek? Nah, ini coba pinjam dulu sayang ya ini. Nggak, gininya bunganya aja. Oh, nak mula kéné kecek di geluntung ya. Engkén? Sing misi bulu. Oh, kuris. Apa dah nih? Kecek apa mau kuris? Ya, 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 jangan bulun, jangan kuris. Yo. Kecek Gus mah bulu. Nyén orang gitu. Oh, ya. Segera niki Gung Aji mangku. Yang dini mabulu liu maget. Ayo bunyiin keceknya, sayang. Oh, duet tuh tukang kecek, ah? Duh, jak Pak Gurunya. Kecek, kecek, keceduk. Iya, tukang gongnya ngelel. Gedé nak gong goyang gedang. Terpana mabalih cang. Nyén nang orang terpana mabalih nyi. Ya. Ayo sayang, bini Kipli lén-lén. Ah? Oh, ngerokok. Yang ini siapa namanya yang ganteng ini, sayang? Ini siapa nama kamu? Ah? Aji Sayu. Adan jelema nih, Kak? Oh, Sayu. Kéné truna-truna kéné do ndén magamel demen. Ngudi. Main band ya, Bang, dueg magamel. Maksudnya? Dueg nih kéné, cak nih kéné, ya nggak cepat nih. Karena ya ingin memperlihatkan ke diri di masa. Melihatkan diri. Contoh apa tawangnya sayang tuh, Cek Bur ya sayang, tukang bur ganteng. Yé, tukang gong ngang ya. Eh, tuh tukang tong, tuh cenik, tuh cara bikul nyinging tuh. Sayang, tongnya gedé. Ih, kamu ini nggak boleh kamu gitu sama mama. Ini mama, ini iwo. Eh, wong udah nyi. Cang sing rungu aja ke Segogong. Nah, orang Segogong nak demen kena jak nyi, coba pilih nécén dot nyi. Oh, nya keplok ke bungut. Eh, tapi nih tukang suling nih berag nih kalau dot jak nyi. Kén. Nih ganteng. Oh, ngisi Aqua apa ini kesabak ke bungut nyi. Muka-muka gitu. Sayang, ampura nggih, lun bodiné cara Vespa nyi. Apa artinya? Iya, Vespa bodiné gedé, knalpotné pirep. Apa tuh dan knalpot? Knalpot Vespanya, sayang. Oh, dan tuh bisa dikenalpot. Sing naon takon, eh? Nah, deng. Ayo, niki bapaknya ngudiang? Oh, nggih. Eh, bang, ya sik suling nih pemain ya gaé. Bang suling. Sing nunas rokok ya barang. Bang suling. Apa, Bang? Udah bang yang suling mungkin bagus jenengnya jelek jenengnya. Coba sayang. Ah, request mau kayak nih. Eh, mama request nih. Isi lu sulingnya. Nah, coba suling tapi pang makenyem kena gigi gitu. Halo, mau guling gitu. Engen. Kliluli. Ben, ben, nyi, ben. Ayo, suling jenik. Niki mau ngudiang niki? Oh, dan ngudiang budal mah. Iya. Cak aluh itu nyingalé gaé nah. Udah gewah nih, Bos. Bapak bedak niki, Pak. Sing, Bang, bedak. Apa? Pupur, Bang, bedak. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Tiang Gék Kiki, kasarengin DR Pangon, rauh mriki, wantah ngibur Ida Dané sami, yéning wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Jukut gedang misi. Nak ngudiang nyi? Gending ada lanjut. Oh, lanjut nih, nah, nah. Tiang nunas sinampura. Jukut gedang misi. Sero mamat. Nah, ini lanjut, lanjut. Jukut misi. Artiné? Ledangang sareng sami. Ah, dua bungut nih ngomong, nak mula kéto rai raga dadi seniman, dadi pregina. Cauh-cauh raga matur, sing kéto nunas ledang, nunas sinampura, sing kéto ayo beli sayang penabuh jogét. Hah? Jogét. Gamel jogét kita maksud nih. Oh. Nyi dadi jogét. Oh, masih balik, Cang. Lah, nah, mencret. Ayo, ayo beli, ayo sayang. Ya, siapa sira kaya nabeng, mangkin nabeng. Eh, kamu kentang. Cang, cang. Weh. Yé, tepuk tangan dong buat Gusnya. Ternyata di Klumpuk banyak seni-seni. Inilah dia topeng monyet. Ini orang topeng monyet, nah, gitu bagusnya. Eh, dia ngigel, sayang. Ayo ngigel. Woi. Ayo, sira malih pinter ngiding. Siapa yang mau ngiding? Ayo, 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 maju, maju. Yang mana? Belinya? Ayo, naik. Sin, malu sin, ya, dua sin. Yang mana? Mana? Eh, bener, bener. Ayo, ngaturang naya, ya, beli, Gus, Gék, boleh. Yang mana? Ayo, sayang, segera tindiang. Weh! Asik, ayo, sayang. Eh, lung cara i Cécét. Rai. Ayo, sayang, ayo, sesemuanya ganteng. Yang mana? Ada bulan majalan. Segera, nggih. Yuk, terus. Bekenyer. Ngiring atuh. Segera, nggih, main, aduh. Eh, matiang roko, matiang. Eh, roko matiang alunya. Ayo. Ah, senapi. Ayo, Aji. Yeay. Inilah dia Kala Gondang. Weh, ada acara cicing. Ada kan? Weh. Ya, cok. Gua tawang Ida Sang Hyang Licin, lu ngada anak mudang, nah. Ayo, Ji. Kok buang aja rajin, nah? Asik. Asik, sesemang nih, Kang Aji. Terus, alon-alon nih, dumugi amah ring Aji. Woi. Oke, semuanya ya. Lé, ini bapak tuh lé kéné kisah, klisi. Ada apa, Pak, ilang sandal, ten. Kemudian ini, Pak. Dot tiang iding juari, coba. Iding raga Pak mumpung mangkin kan ada beda. Ini nawang bin 6 tahun sing rawan. Tepuk tangan buat pengibingnya ya, nyi. Adik tuh, cang. Mok tiang nyemak, mok gitu. Jak ngaba kentang main, oh, nyi. Awas yang betul. Ini kijo kan yang beli ini, nah. Dong cara tai di temuku. Itu yang tadi yang Gus yang kurus itu dari mana? Dari dulu. Sayang, itu dari mana? Dari dulu. Oh. Dari semua Bali. Ring ija nih ke ring ija. Oh, nanti follow Instagram Mama ya, @gekkiki ya. Ya, oh, iya sayang. Saya juga punya Masagram. Instagram. Oh, kada nama Masagram. Itu mana Ajinya, Aji? Angka. Nanti follow Instagram Gek ya, @gekkiki, nanti Gek blokir langsung. Semua blokir, mara tua blokir, mara nak sini. Suud monto magonjakan. Saja lu. Eh, lengan, eh, Cang. Saja lu. Suud darmané, cua élingi. Tan iraga dini dadi sisia kesayangan apa ané ditagih kebang sih gitu loh. Ring Kalidasa tiang magenah. Ada tesang dini di Kalidasa ngiring seka pamedal Idané. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Pradnyan sakti mawisésa apa né kakayunan suba prasida kadang. Ledang Ida ngamicayang. Apa ja tagih muntul yén sisiané cekel picayang, kéto nyén barés Ida. Ida klintang luwih, nénten wénten nyamin pada. Luwih saja sayuwakti. Inget loh pidan, kéngkén raga brérak-bréré ngalih Sajan ngalih guru. Pidan kebos. Yén ada anu. To sing ngirimin pidan inget nggih, sing trima raga, eh. Eh, ulah cicing, eh, mekad, Nyai. Cara cicing berung, cang. Cara itu. Nak paling ririn, jani mantas ini guru. Kéngkén carané pang idang wales sing sakit. Sajan, wales sing sakit hati, sing nyén adané to dadong mengkirim ati to nyirimin to. Oh, jani kéngkén carané, lantak ngawin ayo. Sajan pang sing ulian yang nyepung bawaan Ida sing ngudiang to bakat panjangan. Kenah lo kéngkén. Jalan ibu tua menangké. Dab, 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 lo, dab, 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 lima panjangé semangat. Jalan mau rai. Jalan. Di gelis. Duh Hyang, Hyang, mraga luweng. Sugra naweg titiang Ratu Jero Gedé. Iya. Ada anak né matah gedé. Ya matah keruk tuh kok. Aratu, yang ibu durus-durus manggu titiang pasisian tiang guru sampun, kali sampun syariah kena penyuwun. Lamis bungut. Nggih.